So, good afternoon. So, sir, gin-check ko an imo magazine. So, an problema po ini, diri hiya nala-lock maupay dida it imo 1911 nga unit kay yupi hiya. Pag ginbubutang po nimo magazine, gin-check ko yana, kay may gas naman nga umabot. Pagbubuto, medyo naalog hiya, natatanggal. Diri hiya nala-lock maupay pag nabuto. Tapos, ikaduha nga problema, an imo valve is diri na maupay. Kay pagbubuto, medyo tagas hiya nga tanan, gawas dayon it imo gas, madali maimod. So, advice ko, sir, kon may-ada ka magazine nga extra, asya na it gamita, kay adi, gin-ayad ko na an imo loading nozzle, kaya pa man. Pero kumbaga, diri na gud kaya, need na naton magpalit an imo loading nozzle, adi. Kay nagmamamara po kasi didi. So, una ko la, ikaduha ko la nga nakita, adi nga problema ini. So, an imo, sir, loading nozzle. Adi. Kanina, mamarawraw ra. Tungod nga waray na hiya maintenance. So, amo ini it mga hose nga nakakaruba iton 1911. Kanina, masaplot ini, tapos pagbubuto, nauubos dayon iton gas. So, adi na, medyo naremedyohan ko pa. Kunta diri la dayon niya bumigay, kay medyo maiha na gud ini, waray kuan-kuan. Puro maintenance. So, amo ito na akon ikaduha nga nakita nga may problema adi. Tapos, kumbaga, diri gud hiya makuha. Kay may-ada liwat kasi sakit iton 1911. Pag nagpu-full auto, diri na maupay kuan, need na naton magbalyo. Pero kung kaya pa, diri naton, magbabalyo kita.